Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Ilahi anta diya'u qalbi binuri ma'rifatika abadan abada. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril jad wa sirri sari fi sairil asma'i was sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul fi kitabihil karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 79 yang berbunyi, "Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Yang artinya, jadilah kamu seorang ahli rabbani, seorang ahli ketuhanan dengan mengajarkan kitab atau belajar atau mendengar. Jadi tiga. Bilanya mampu mengajarkan kitab, bila tidak mampu belajar, bila tidak mampu mendengar. Jangan menjadi orang yang keempat. Nah, karena ujar baginda Rasul, "Kun aliman au muta'aliman au sami'an wala takun rabi'an fatahlika," yang artinya, jadilah engkau seorang yang alim, atau orang yang mencari ilmu, atau orang yang mendengarkannya. Dan janganlah kamu menjadi orang yang keempat, celakalah kamu. Nah, jadi disuruh sebagai orang yang ahli rabbani, ahli ketuhanan, nang bujur-bujur baisi Tuhan, nang bujur-bujur nang kawa menyatakan jati diri Tuhan. Kalaunya urang-urang nang kada Islam, nya kawa menunjuk, menyatakan itu Tuhanku. Nah, sedangkan orang yang Islam umpamanya tidak bisa menyatakan dan menunjuk ini wujud diri Tuhan. Dia titel cuma Islam, Islam indanas, tapi kafir indallah. Jadi ahli rabbani, ahli ketuhanan, dengan memainandui Tuhan yang ada pada diri. Karena jangan cuma kanal di nama, jangan cuma tahu di nama, harus tahu kedudukan yang ampun namanya di mana. Kalaunya nama ini, itu bukan orangnya. Orangnya adalah Allah, termasuk di dalam rahasia diri. Kita tulis di dinding, di tawing, di masjid, di langgar, kalimat Allah. Kan itu kan namanya alif lam lam ha, nama kebesaran. Kebesaran zat Allah namanya. Orangnya. Nah, ini orangnya nang dicari. Kan huruf Allah itu ampat. Alif, lam, lam, ha. Alif itu panahnya kepada diri roh sebiji. Sedangkan huruf lam awal itu panahnya kepada batang tubuh, sifat. Sedangkan huruf lam akhir itu panahnya kepada asma, nama. Sedangkan huruf ha itu panahnya kepada kelakuan, berdiri, berduduk, berbaring. Jadi kalimat alif lam lam ha mulai ujung rambut sampai ke ujung batis. Kita tulis kalimat Allah alif lam lam ha. Langsung Allah Ta'ala kita andak di sini sabarataan, kasar mainnya. Nah, cuma dirumus dahulu. Huruf Allah tu namanya alif, zat diri rahasia kepada roh. Yang awal sifat bentuk rupa kepada jasmani. Lam akhir asma bangaran masing-masing. Huruf H kelakuan, fi'il, af'al, berdiri, berduduk, dan berbaring. Jadi Allah Ta'ala itu nama kebesaran. Orangnya siapa? Dirinya siapa? Muhammad. Mana Muhammad pada diri kita? Roh sebiji. Nama jabatan presiden, orangnya Jokowi. Nama jabatan gubernur, orangnya Syakirin. Nah, nama jabatan adalah presiden. Itu kan nama, lain orangnya. Orangnya mana? Tuh Jokowi. Nama Allah Ta'ala kebesaran, nama kebesaran zat. Itu namanya orangnya. Ya, nang sini tadi. Sifat, bersifat kan sifat bentuk rupa, orangnya roh sebiji. Siapa roh sebenarnya? Kan bersifat Tuhan bangaran Muhammad. Lain Nabi Muhammad. Nah, jadi Nabi Muhammad itu pulang. Jasadnya ya memang Muhammad, rohnya ya memang Muhammad. Makanya basyaran lakal basyar. Basyaran lakal basyar, manusia biasa, tapi bukan manusia. Kayak apa memaham? Maka manusia. Kenapa bukan manusia? Manusia biasa tapi bukan manusia. Jasad sidin manusia, baisi abah, baisi mama, manusia ngarannya. Tapi bukan manusia yang mana? Roh beliau. Siapa? Roh Allah Ta'ala. Sama lawan kita jua. Manusia biasa tapi bukan manusia. Ini manusia biasa apa nah? Tapi bukan manusia yang mana yang bukan manusia? Roh kita. Roh siapa? Roh Muhammad. Nah, makanya Muhammad dua versi, dua makna. Makna yang mengalami mati dan makna yang tidak mengalami mati. Yang mengalami mati Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib yang bermakam di Madinah. Itu versi Muhammad yang menempuh al-maut, menempuh mati. Sedangkan yang kedua, Muhammad yang tidak pernah menempuh mati, Muhammad yang kekal, Muhammad yang baka. Di mana roh Muhammadnya? Nah, itu toh. Di mana? Di kalbul mukminin. Berarti di kalbul mukminin ini roh ini Muhammad. Muhammad yang hidup. Sedangkan Muhammad yang mati di Madinah. Yang dipuji yang hidup, bukan yang mati. Salam alaika ya Rasulullah, ya Rasulullah. Nah, berarti kepada diri. Jadi bilanya urang nang kada tahu, walaupun alim, sebiji ini aja, basyaran lakal basyar, manusia biasa tapi bukan manusia, bingung. Sakalinya tadi manusia biasa tapi bukan manusia, yaitu Nabi kita baisi abah, baisi mama. Sedangkan bukan manusia, roh beliau kada baisi mama, kada baisi abah. Makanya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, katakanlah dia Allah itu satu yang tidak beranak, yang tidak diperanakan, yang mana roh. Nah, roh itu kada beranak dan tidak diperanakakan. Kalau jasad ini diranakakan, beranak. Nah, jadi yang dua versi tadi. Jadi harus satu, dua, tiga, jangan yang keempat. Artinya ahli Rabbani, ahli ketuhanan dapat menyatakan ini hakikat wujud Tuhan. Makanya dia hebatin. Bah, Tuhan di mana garang jar letaknya? Tuhan kada batampat tapi banyata. Tuhan kada batampat tapi banampak. Tidak bertempat Tuhan tapi banyata. Tapi pulang di atas kah kada? Tuhan dalam diri tidak, di luar diri tidak, atas, bawah, kiri, kanan tidak. Kayak apa? Nah, di mana adanya aku, di situlah bukti wujud Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, muhit. Allah Ta'ala muhit. Wallahu muhitum bil alamin. Allah Ta'ala meliputi tiap-tiap sesuatu. Nah, diliputinya, ngaran diliputinya kayak itu, meliput-liput. Kan roh itu diri Allah Ta'ala meliput ke mata, melihat lalu bersifat basar. Diri roh Allah Ta'ala meliput, nah, ke talinga kalau pulang mendengar, sifat sama. Meliput diri Allah Ta'ala ke mulut bersifat kalb, meliput diri Allah Ta'ala ke batis bajalan kudrat, meliput ke hati Tuhan bairadat, meliput mulai ujung rambut sampai ke ujung batis wujud. Yang di mana Tuhannya? Berarti di mana ada aku, ada di sana, di situ adanya Allah. Allah Ta'ala kada ke mana-mana, namun ada di mana-mana. Kenapa? Allah Ta'ala kan kada ke mana-mana, di sia aja dah, nah, di sia. Di sini. Tapi ada di mana-mana, cari ya pian, mun urang tahu. Ayo. Kalsel, Kalbar, Kalteng, seluruh dunia. Nah, Allah Ta'ala kada ke mana-mana, namun ada di mana-mana. Bukan bakaku sebagai Allah Ta'ala, tidak. Namun dasar wujud Tuhan. Wujud Tuhan bersifat kepada roh nang bangaran Muhammad. Nah, ini nah ahli Rabbani. Ahli Rabbana wa ahli Rabbani, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Jadilah kamu orang yang ahli Rabbani wa ahli ketuhanan. Nah, dengan mengajarkan kitab atau belajar atau mendengar, jangan yang keempat kamu. Wala takun rabi'ah fatahlika. Janganlah kamu menjadi orang yang keempat. Celaka kamu. Nah, jadi orang alim kada, belajar kada, mendengar kada, nang keempat menyalahkan pulang. Banyak. Dia tahu salat, dia tahu puasa, zakat dan haji, namun syahadat yang tidak dikajinya. Syahadat ini nomor pertama. Bila kada beres syahadat, kada beres bertahan. Kenapa? Karena saksinya palsu. Inya bersumpah palsu, inya salat tapi palsu salatnya, inya puasa tapi palsu puasanya, inya berjakat tapi palsu jakatnya, inya berhaji tapi palsu hajinya. Kenapa? Karena kada belajar ilmu syahadat. Membaca dua kalimat syahadat lawan belajar syahadat lain. Syahadat itu bahasa Banjar bukti dan saksi. Kawakah kita membuktikan yang bertuliskan kalimat Allah itu, nah, kawalah? Itu namanya. Nama seseorang Muhammad Imran, itu namanya. Mana ya orangnya? Ya, maulah kada dicari. Ngaran seseorang Muhammad Ibrahim, bertulis di dinding. Maulah kada dicari, mana orangnya? Harus kita kenali lawan orangnya. Apalah arti sebuah nama tanpa tahu yang mempunyai nama? Nah, jadi harus mencari orangnya dahulu. Mencari orangnya nang mana? Orangnya nang Allah tadi nang mana? Sekalinya Allah Ta'ala dan Muhammad itu satu. Dua namanya tapi satu wujudnya. Presiden dan Jokowi dua nama tapi satu wujud. Gubernur dan Sabirin dua nama tapi satu wujud. Nah, itu satu wujud di dalam satu rahasia. Jadi bajadi Tuhan ke kita kada. Tuhan tuh kun jadi. Nah, makanya jadi. Jadi apa? Jadi manusia. Karena Allah Ta'ala itu kuasa, mun kita kada kuasa, kada mau jadi apa-apa. Lalu nang bangaran nang di dinding kalimat Allah, nang di tawing kalimat Allah, nang di menara kalimat Allah, lalu samasjidan orang badiri mamadahkan nang tulisan Allah tadi nah. Badiri urang umpamanya di Masjid itu 1000, lalu maangkat tangan kalo nah, mamadahkannya nih jarnya, Allah jarnya nah. Nah, kan namanya tulisannya tuh Allah. Di mana orangnya? Lalu salanggaran samasjidan aja, Allah. Nah, ini hikmahnya. Lalu nang mana pulang yang bertulisan kalimat Allah? Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, coba bayangkan bapak, baangkat tangan kada menyatakan. Mun kada maangkat tangan, pinandu lah guru lawan murid. Ya, guru pernah maabsen. Abdullah ya. Kada maangkat tangan inya. Berarti kada ada orangnya. Abdullah. Ya, maangkat tangan kala. Abdurrahman. Abdul Rasid. Abdul Muhibin. Kan bubuhan adul-adul. Kan kada mau nang dipanggil Abdul Rasid, nang maangkat tangan Abdurrahman, maulah. Nah, makanya asyhadu an la ilaha illallah. Naik, turun. Wa asyhadu anna Muhammadan, anna Muhammadar Rasulullah. Inilah kenyataan daripada Allah, Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ayo. Ini kalau kita dangar sepele ja kalau didangar nih. Kan urang Habsyi lalu membaca rawi laqad ja'akum rasulun, inya kada tapi mandangarakan. Soalnya inya mahatiakan makanannya aja. Laqad ja'akum, telah datang pada diri kalian diutus Muhammad. Nah, diutus tu artinya dinyatakan diri Muhammad pada diri kalian. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Oh, jar Tuhan, di antara kalian ada Muhammad. Nah, nah, nah. Ya. Lain Nabi ada lah. Di antara kalian ada Nabi Muhammad, kada ada keterangan yang itu. Jadi Muhammad itu kalimat daripada roh, ujar Rasulullah. Ana abul arwah wa ana abu arwah wa Adamu abu basyar. Adam itu bapaknya batang tubuh. Kalaunya Muhammad bapaknya roh. Bapaknya roh, berarti ini adalah cabangnya roh. Berarti ruhnya Muhammad, roh kita Muhammad. Nyatakan diri kita ini Muhammad. Namanya Allah, dirinya Muhammad. Ya roh sedikit ya. Nah, jadi kalau di dalam batin, bolehlah. Ah, Allah Ta'ala, boleh. Tapi jangan keluar. Bila keluar, lalu takaluar artinya nang di dalam. Amun kita nih mengaku Tuhan, pabila kita ada. Mun Tuhan dasar mengaku Tuhan, kada bapak. Tapi inya bakaluar aja, Allahu Akbar. Nah, jadi ini lah Allah Ta'ala meliputi ke hidung. Kan Allah Ta'ala meliputi ke mata, melihat sifat basar, meliputi ke talinga, sifat sama, meliputi ke hidung pang nah. Menjadi hinak napas nafsi diri. Nah. Jadi kalau orangnya ini kan roh lalu bekerja. Nah. Makanya itu nang Allah Ta'ala tidak bisa tidur. Manusia bisa tidur, yang mana kedudukan manusia bisa tidur? Nah, tidur nah. Matanya terpejam. Tapi Allah Ta'ala tidak bisa tidur. Kada pernah guring, ya pernah lah guring. Nah, jadi kalau seluruh batang tubuh ini kan guring. Lalu nang mambangunakan kena siapa? Ini nang mambangunakan nah. Oh Allah, bahasa Banjarnya aku Allah, jin aku Allah. Bangun, tetap ai Allah Ta'ala mambangunakan. Bakamih, baudu, dibawanya salat. Siapa nang mangawakan maangkat takbir nih urangnya? Kawa lah ditangkap, berarti kada batampat. Amun kita ini kan kawa ditangkap karena batampat. Allah Ta'ala tadi kada batampat, tapi banyata, kaya itu aja. Amun batampat tuh berarti laisa lahu makanun wala zaman, fakhalaqal makana wal zamana. Allah Ta'ala tidak bertempat, Dialah yang mengadakan waktu dan tempat. Nah, jadi itu yang namanya kalimat la ilaha illallah tadi. Tidak ada Tuhan selain Allah. Itu kalau dikata, kalau pada diri pang, aku Allah Ta'ala. Jadi tasalah kalau orang menilai orang tasawuf itu mengaku Allah Ta'ala, tidak. Makanya dangarakan dahulu. Orang-orang nang kada belajar ilmu marifat, kada belajar ilmu tasawuf tu memadahkan mengaku Tuhan. Nah, mengaku Tuhan tu dasar Tuhan. Mun manusia ni kan la haula wala, tidak ada daya dan upaya. Manusia tidak mempunyai wujud, tidak mempunyai diri. Wujud tu wujud Allah, diri tu diri Allah, kalam tu kalam Allah. Siapa yang menyatakan adanya Allah? Dasar si Allah Ta'ala jua ai. Itunya simpun sudah. Wujud tekad bulat bermasuk kepada wujud Allah. Panakan wujud dirimu masuk kepada wujud Tuhan yang baka. Taumpat lawan nang baka. Kita ni kan muhadas hukumnya, berubah-ubah, bisa hancur. Allah Ta'ala kadim. Cuma nang kadim ini membawa kepada nang muhadas. Lalu kada hancur. Karena taumpat lawan urang nang kadim. Urang yang susah, umpat badiam lawan urang sugih, taumpat sugih. Itu, padahal inya kada sugih. Cuma taumpat urang sugih. Inya kada hidup, taumpat urang hidup. Inya kada jaya, taumpat urang jaya. Nah, di sini harus yang ketiga. Di antara tiga ini ambil satu. Bila kada malajaran kitab, belajar atau mendengar, tiga ini nah. Jangan menjadi orang yang keempat. La takun rabi'a fatahlika. Kalau orang yang keempat celaka kau, celakalah kamu. Nah, jadi kanali Tuhan nang ada pada diri. Kada boleh mengenali Tuhan keluar daripada diri. Itu laksana orang yang tidak Islam. Orang yang tidak Islam mengenali Tuhannya di luar pada dirinya. Coba lihat kita di luar kah? Bila kita ka dalam kah? Kada ka dalam, cuma meliputi tadi, muhit. Muhit. Wallahu muhitum bil alamin. Meliputi tiap-tiap sesuatu. Nah, menjadi geraknya, fi'il apa kelakuannya. Iya. Cuma Allah Ta'ala tu zat laisa. Laisanya kada kawa dicarii, tapi cari nang nyatanya. Kan Allah Ta'ala ini rohnya itu laisa, kada kawa diumpamakan, kada kawa dicarii. Tapi kita mayakini nang nyatanya, ka mana si laisa tadi banyata? Nah, si laisa tadi banyata ka sini pang nah. Nah, nih ka mata malihat, ka talinga mandangar, ka muntung bapandir. Angin tadi kan anggaplah laisa. Ka mana angin banyata? Kapada pohon kayu yang bergoyang, kapada daun kaladi yang bergoyang, kapada daun pisang yang bergoyang, kapada pohon rambutan yang bergoyang. Rambutan benda mati tidak bisa bergoyang, namun angin yang menggoyang. Batang tubuh mulai ujung rambut sampai ke ujung batis, hukumnya mayit, hukumnya mati. Kenapa bisa kau bergerak? Karena ada daya tarik sifat hidup roh pada diri kita. Siapa roh sebenarnya? Sama dengan bulatkan roh ini Muhammad. Makanya Muhammad mim ha mim dal. Manusia harus mulia dunia akhirat. Mim ha mim dal. Jangan mulia di dunia aja, akhirat kada. Mim ha mim dal, Muhammad. Manusia harus mulia dunia dan akhirat. Itu kepanjangan Muhammad tuh. Manusia harus mulia dunia ini, harus mulia. Mulia di hadapan Allah. Jangan mulia di hadapan manusia, nya nang Allah iyanya. Di dunia mulia di hadapan Allah, di akhirat dia mulia di hadapan Allah. Mun di dunia kada mengenal Allah Ta'ala kaya apa? Surah Al-Isra ayat 72. Wa man kana fi hadzihil a'ma fahuwa fil akhirati adallu sabila. Barang siapa di dunia buta, sesat, kada malihat lawan Allah, di dunia tidak melihat dengan Allah, di akhirat dia buta. Jangankan nak mengharapkan surganya, kunci surganya pun kada terdapat, bau surganya pun tidak ada. Karena di dunia tidak pernah mengenali yang ampunnya surga. Nah, jadi kita inilah harus menyatakan inilah diri Muhammad, sifat Allah Ta'ala. Contohnya tadi, nama jabatan presiden orangnya Jokowi, nama jabatan gubernur orangnya Sabirin, nama kebesarannya Allah orangnya Roh Muhammad. Sini karena reportnya meliputi kepada seluruh batang tubuh. Kenapa? Supaya jangan dirusak bakas selama-lamanya, karena ada roh diri Muhammad, diri Allah Ta'ala yang membawa kepada jasad. Taumpat jasad kepada roh. Taumpat kelana. Ini kan hasil daripada kegawian roh nah. Gawian roh. Makanya kalau gawian roh ini kawa nah maangkat kita bajalan, badiri, ka sana, ka sini, duduk, barabah, gawian roh. Bila roh ampih bagawi, roh pansiun. Innalillah. Inya roh ampih pansiun inya. Inya bagawi roh. Pekerjaan roh, pekerjaan Allah Ta'ala. Benarkan, tetapkan itu pekerjaan Tuhan, bukan pekerjaan kamu. Kita ini belajar memasukkan wujud kita, memfanakan diri kita kepada diri Allah, kepada wujud Allah. Lalu hasil daripada tauhid itu, la maujuda bihaqqi illallah, tidak ada yang sebenar-benarnya maujud, hanya wujud Allah. Mana wujud Allah? Allahu Akbar. Mana saksi adanya Allah? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kana syahadat. Sini sebenarnya menyatakan bahwa roh ini sifatnya Allah, roh ini kenyataan Allah, roh ini nang bangaran Muhammad. Roh kita daripada roh yang di Madinah. Kalau nya jasad sidin wafat, itu Muhammad, Nabi Muhammad, baisi abah, baisi mama. Yang kita cari sampai sekarang ini adalah roh Muhammad yang hidup. Kalau Nabi Muhammad yang mati, kita kada kawa lagi. Kada kawa lagi melihat, walaupun kita hatinya tulak ke sana, ke Madinah, kada kawa jua kan. Tapi kalau rohnya yang hidup, nah kita kenali. Di mana roh Muhammad? Di kalbul mukminin. Simpun sudah. Ayo lagi baamal. Ayo lagi baibadah, bajikir, salawat, tasbih, salat tahajud. Tapi tahu nang membaca salawat siapa? Diri nang hidup. Nang berzikir siapa? Diri yang hidup. Yang salat siapa? Diri yang hidup. Siapa diri yang hidup? Roh. Siapa roh itu? Sifatnya Allah, bangaran Muhammad. Nah, di dalam rahasia Muhammad terdapat rahasia zat diri Allah Ta'ala. Nah, simpun, simpun. Ini pang menjadikan saksi dan bukti, nah. Menjadikan saksi bukti adanya Allah dan Muhammad ini pang, nah. Makanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Jadi Allah Ta'ala dan Muhammad saksinya, ya, kai. Allah Ta'ala dan Muhammad saksinya, ya ulun. Nah, Allah Ta'ala dan Muhammad saksinya, ya pian. Nah, itu saksi dan buktinya ini pang, nah. Nah, ini buktinya, makanya kita, nah, kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Jadi saksi Allah dan Muhammad, jadi kada keluar. Jadi meliputi sudah, nah. Amun roh itu diri Muhammad, diri Allah Ta'ala, mulai Ijrail mencabut. Dikirakan secara halus. Amun roh ini diri Muhammad, diri Allah Ta'ala, mulai Mungkar Nakir menanya. Kenapa jadi kada menanya? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tidak ditanya apa yang diperbuatnya, huruf besar. Ditanya bilanya kamu. Bilanya kamu merasa salat, ditanya. Bila merasa baamal, ditanya. Bila merasa berzikir, ditanya. Bila merasa membaca salam, ditanya. Cuma jangan kita yang membaca salawat, jangan kita yang berzikir, jangan kita yang membaca tasbih. Cuma yang membaca salawat, zikir, tasbih dan salat itu adalah diri yang hidup ini mati. Nah, siapa diri yang hidup? Roh lah. Roh itu sifatnya Allah, bangaran Muhammad. Allah tadi kan zat rahasia bersifat kepada roh, lalu ngarannya lain, lain lagi Allah Ta'ala, Muhammad namanya. Nah, jadi masuk kepada umat. Kan Muhammad ini umat. Jadi Muhammad ini masuk kepada umat supaya umat ini jangan dirusak bakal selama-lamanya. Iya, nang kada hancur di bawah tanah. Karena umat ini umat Muhammad, itu nang nabi kita nang handak meninggal. Ummati, ummati, umat. Itu pada hakikatnya. Pada sabarataan umat beliau. Tapi mun umat beliau umpamanya kada menurut beliau, kayapa? Nang menurut beliau kayapa nih kan ini, nah, umat kala. Roh tadi kan Muhammad menuruti kala. Salat, berzikir, baamal, nah menurut. Bila kada menurut berarti menuruti hawa nafsu. Nah, jadi nyatakan diri roh ini nang bangaran Muhammad. Kada dicari lagi Allah Ta'alanya. Allah tadi kan nama. Nah, kada dicari lagi presidennya, tu Jokowi. Kada lagi dicari Allah Ta'alanya, tu roh itu Muhammad. Jadi Muhammad orangnya. Nama kebesaran zat Allah, orangnya Muhammad. Pada diri kita. Nah, jadi di sini karena roh Muhammad ini sebelum adanya Adam, ini roh Muhammad, nah. Sudah bangaran roh ini Muhammad, ya sifatnya Allah, ya kenyataan Allah, ya roh ini Muhammad. Masuk kepada Adam, nah, masuk. Jadi pula Adam karena Muhammad. Wafat Adam, roh Muhammad berpindah pulang kepada Nabi Nuh. Kan hidup roh Muhammad. Meninggal Nabi Nuh, roh Muhammad berpindah pulangnya akhirnya kepada Ibrahim. Ibrahim meninggal, roh Muhammad kepada Ismail. Ismail meninggal, lalu akhirnya roh Muhammad masuk kepada Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi Abdullah bin Abdul Muttalib memasukkan ya nur Muhammad, ya juga, ya roh, ya juga tak masuk. Mengandung roh Muhammad kala lahir berjasad. Asalnya roh Muhammad ini kan belum berjasad lagi. Lalu keluar Nabi Muhammad, jasadnya Muhammad, batinnya Muhammad, jangan jahir batin. Makanya wallah jahir, wallah batin. Muhammad jahir, Muhammad itu batin. Muhammadin fil awwalin, Muhammadin fil akhirin, Muhammadin fil zahirin, Muhammadin fil batin. Muhammad awal nur, Muhammad akhir ruh, Muhammad zahir batang tubuh. Muhammad batin adalah diri zat rahasia Allah. Nah, sempurna lawan Nabi Muhammad lahir. Jadi pulang Nabi Muhammad wafat. Jadi ruh sidin ke mana pulang? Nih ke sini kan. Ampih sidin mengisahkan Tuhan pada diri, ampih sidin pensiun, kita pulang penyambungnya. Nah, jadi di sinilah harus yang ketiga, satu, dua, tiga, jangan yang keempat. Bila yang keempat, celakalah hidupnya di dunia ataupun di akhirat. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.